Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Apa hukumnya jika harta kita sudah mencapai zakat? Hai boh lah. Dan suaminya tidak mengizinkan, beureukai lah. Namun istrinya sembunyi-sembunyi dari suami membayar zakat, boleh ataupun tidak? Jeuet. Neuniet bèk lé geupeudesya lakoe lé Allah, nyan berarti peurumoh carông. Lakoe tanyoe ka kungkoh. Padé tanyoe trok jakeuet. Ipeugah lé lakoe bèk taboh. Hai kiban bèk taboh ka trok jakeuet. Meunyo taboh jakeuet hanjeuet tabayeue utang. Geupeugah lé peurumoh, hai bang nyoe utang cit. Utang ngon Allah Taala jeuet tabayeue ukeue. Meunyo goh ureueng jih hana tabayeue, hai bi lé baja. Hana ka teupeue kah? Nyai kheun geukheun lakoe. Beudôh peurumoh, the, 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 the. Karena ka lheueh geukeumira ka meuduek jakeuet, geucok padé, ubé ukuran jakeuet geujak jok, hana geulakèe idin bak lakoe. Hana payah lakèe idin, iboh. Sabai lakoe geutanyoe nyan, si manusia tan idin. Nyan droe geujak-jak lam donya tan idin. Nah, artinya, ék dosa geuh lé peurumoh, geujak boh jakeuet. Tidak ada cerita dosa meunyoe teukeudi bak patéh manusia. Kheun lakoe, bèk kaboh. Kheun peurumoh, kuboh. Meunyoe kaboh, kucre. Neucre ju keudéh daripada nyan lakoe. Nyang ku teungoh uroe kiamat geuboh tanyoe keu jakeuet di Allah Taala. Sabab peurumoh nyan hareuta lakoe. Ha, cuma nyang gèt, peugah beugèt-gèt. Bèk tameupaké, bèk tameudawa. Cuma meunyo tacok hareuta tajak boh jakeuet, kheun lakoe hai bi boh, tapi tanyoe tateupeue nyan wajéb, tajak boh. Melakukan yang wajib fardhu ain, maka itu tiada dosa. Neubeudôh droeneuh rinong neujak beuet ileumèe fardhu ain, neuteubiet dari rumoh neujak mita ileumèe fardhu ain, lakoe droe na geupeurunoe, nyan adak beujiôh jak geupeuidin. Teutapi nyang gèt talakèe idin. Han geupeuidin, meunyo han geutem peurunoe lé gobnyan payah jak. Sabab nyan jak tanyoe nyan tabela gobnyan cit, bèk sampai meudosa kepada Allah. Ha. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Hukum nonton bola. Hana bla-bla. Dan main bola. Apakah mutlak hareuem ataupun ada batasannya? Meu'en bola hana geutham meunyo hana teujadi maksiat, sabab nyan peurmainan. Peue keu meu'en bola, meu'en voli, meu'en bola kaseti, meu'en badminton. Ha, adakala meu'en-meu'en laén dum nyang nan meu'en. Selama tidak mengandung maksiat kepada Allah, maka itu mubah. Nyang geukheun deungon mubah hana pahala, hana desya. Tapi meunyoe bak ata mubah nyan itamong keu desya, nyan mubah nyan beurubah keupada hal nyang teularang. Cuntoh, tapajoh bu, peue huköm? Mubah. Jeuet pajoh? Jeuet. Meunyoe taniet keu ék taibadat, geubi pahala. Meunyoe teukeudi tapajoh bu, nyoe keuneuk pajoh bu beujai, ngat tiga keuneuk poh sijih, nyan huköm pajoh bu hareuem. Pakon? Reuncana tanyoe neuk berbuat maksiat. Karena yang namanya hukum yang tanpa sandaran dasar, nyan jih ata nyan mubah. Man maén bola pakriban, hai meunyoe teukeudi maén-maén hana talôn meunang, maén ju. Asai bék na taruhan-taruhan, bék na dendam-dendam, bék na paki-paki, bék na dawa-dawa, bék na teumeunak-teumeunak. Ha, tipak aju ho nyang tahu peumasok aju ilée adak lam gundroe. Sabai tanyoe maén. Nan mantong permainan untuk olahraga, bék terjadi buka aurat, bék na terjadi taruhan, bék na terjadi dendam, bék na sakét-sakét até, bék na paki-paki. Jeuet. Tapi meunyoe ka terjadi buet nyang terlarang bak permainan nyang mubah, maka perbuatan itu terlarang. Nonton bola, trok poh 4 malam, insya tan, football han, nyan hareuem. Teujadi taruhan, hareuem lom. Na dawa teumeunak-teumeunak, hareuem lom. Dendam-dendam antar sesama klub maséng-maséng. Kamoe ejek-ejek, meusakét-sakét até. Nyan brat lom desya. Nyan hana peue tapeue, hana peue tapeue teuk kan. Ha, nyan piala donya. Gara-gara saboh piala donya, talu akhirat ubena. Nyan aneuk miet hana item ék beuet. Iya aneuk miet hana geureumpok intat aneuk bak beuet. Tiga tameu'en ngon donya, sabe-sabe geutanyoe papa teuh. Mantong nyang patéh nyan, nyang geubri keukuatan lé Allah Taala patéh-patéh, nyang hana ka hana. Mai tanyoe tugaih peugah, nyang hanjeuet teutap hanjeuet. Meunyoe teujadi maksiat, mubah itu menjadi haram. Ha, ka. Abiya tulông neupeuteugaih siat akibat dari bahayanya upat meuupat. Apa nama kata peugah? Bahaya upat meuupat, dengki mendengki, dendam mendendam dalam kehidupan masyarakat. Kita sering menekan tentang syirik, tapi lupa menekan tentang dosa besar lainnya. Terima kasih, Abiya. Nyan awak meu'en chip nyan awak meuupat. Nyan. Oi, peugah lé awak meu'en chip, awak meu'en game. Ilôn Abiya kheun, biet-biet keuh, seulama kumeu'en chip nyan hana kumeuupat lé, hana kubeutôi lé. Hai pajan kureumpok meuupat meugadoh kutigan-tigan nyan keudroe ku. Ha, ilôn hana kupeurumoh sapeue, bèk ilèe kupeugah ureueng laén ma kulewat hana kuthèe. Nyang kulalè that. Oh watèe ka abéh chip hana lé boh seudeukah, sép ma bungèh. Nyan teukeudi talakèe bak gob, hai bi chip meudua boh bi, geutanyoe ka lheueh tabi keu jih paké jih. Nyang bak kah han kabi, nyang bak lôn ka lakèe. Man adakah geutanyoe uroe nyoe tapeugah, nyoe dosa, nyoe dosa, nyoe dosa, nyoe dosa. Seubeutôi jih geutanyoe uroe nyoe gagal teungku tadakwah agama Allah. Nyoe agama nyoe geupulang lé Allah Taala bak geutanyoe, dakwah Nabi geupulang bak geutanyoe. Uroe nyoe pakon teujadi lagèe nyoe keuhidupan, karena mandum tanyoe beutaakui kita telah gagal mendakwahkan dakwah Rasulullah kepada pribadi dan kepada keluarga teuh. Ayah gagal geupeutrok amanah Allah, amanah Nabi bak aneuk, bak peurumoh. Óh lheueh nyan lé peurumoh lagèe nyan tuwoe geupeutrok bak keuluwarga. Lé pimpinan dalam desa lam nanggroe, tuwoe geupeutrok hana geureumpok peutrok, tuwoe bahkan hana geupeutrok. Dakwah Nabi, amanah Allah kepada masyarakat nyang na dalam nanggroe. Nyan sama dengan salah geuh lé ulama lagèe nyan hana geupeutrok dakwah Nabi kepada mandum masyarakat. Berarti gobnyan salah geutanggong jaweueb ileumèe, amanah Allah Taala hana geupeutrok. Lé ureueng kaya gagal geudakwah amanah Nabi, amanah Allah melalui dengan harta geuh. Lé geutanyoe ureueng gampông hana tarumpok dakwah Nabi, hana tarumpok deungoe amanah Allah, karena geutanyoe hana tatem saba. Karena han sép ileumèe teuh. Mandum seubeutôi jih na salah bacut-bacut sapo. Nyoe uroe nyoe bèk lé tameupeusalah-salah bacut sapo nyan. Raya-raya teungku salah. Meuupat nyan desya rayeuk. Meudengki-dengki desya rayeuk, dendam-dendam desya rayeuk. Étna ukuran rayeuk wajéb taubat nasuha. Hai Abiya, na raya desya meuupat, Allah Taala han geupeutamong syeuruga awak meuupat. Ureueng kriet han geupeutamong syeuruga lé Allah. Ateueh nama na peunyakét até dalam até, Allah Taala ka lheueh geutuléh bak pintoe syeuruga singoh tangieng keudroe teuh. Udkhuluha biqalbin salim. Nyang hana gleh até, ureueng nyang jak puwoe desya nyang teuseumbunyi, bèk ilèe tapeugah desya lahé, desya lam até han geupeutamong syeuruga lé Allah. Kan bahaya. Kriet han tamong neuraka, peue kheun kriet han tamong syeuruga, kriet tamong neuraka, gasien han tamong neuraka angku. Gohlom teuntèe ureueng gasien nyan tamong neuraka. Tapi gara-gara keunong peunyakét até, nyan tamong neuraka. Semoga beutatem nyang meurunoe ngon mafhum permasalahan. Selanjutnya, assalamualaikum. Ya, lôn tanyong bacut, lôn na berdosa dengan sidroe ureueng. Lôn lakèe meu'ah Abiya bak ureueng nyan, beungoh uroe raya, tapi ureueng nyan geuplueng. Pakon geuplueng man? Kadang sakét pruet geuh. Cirét geuh, kadai geuh. Peue lôn mantong berdosa? Mantong. Galak geupeumeu'ah ka bah. Maka lé kulakèe meu'ah nyang geuplueng. Neulet. Untuk jak cok meu'ah. Makna jih han meu'ah, hana meu'ah lom ngon ka lheueh talakée meu'ah. Gobnyan han geupeumeu'ah. Seulama gohlom geupeumeu'ah lakée sabe. Sampai geupeumeu'ah, hai Abiya ka kulakée kamoe thon-thon sabe-sabe hai peumeu'ah. Uroe nyan karab paké ngon lôn ari. Meunyoe bit jadeh paké, bit hai talawan geutanyoe daripada meutamah paké, nyan barô riwang keulayi bak Allah. Bahkan payah takirém ureuëng untuk jak lakée meu'ah geutanyoe. Han talakée tanyoe, talakée tanyoe, hai peumeu'ah, kadang meunyoe talakée lé ureuëng laén peumeu'ah. Han meu'ah ngon gara-gara ka lheueh talakée meu'ah, na ureuëng peugah, Abiya, asai ka lheueh talakée meu'ah hai peumeu'ah, nyan desya droe, na droe ngon Tuhan. Tanyoe ka glak, mangat that na. Ni nyang na. Ha, payah lakée meu'ah. Ha, hana meu'ah uroe nyoe ka dai meu'ah-meu'ah ukeue. Oh, hai peumeu'ah, beukecuali tabi tanoh blang sinan lé jok. Sabab nyan meu'ah jih nyang kadang ngon nyan tamong syeuruga, apa na yum blang sinan lé? Ha, nyan ban brat. Selanjutnya, ho ka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teungku, meunyoe tanyoe tajak kalon dakwah, tapi watée trok bak dakwah, tameu'en game keudroe, nyan kiban? Ho, hana pudong nyan. Nyan kiban, nyan ho. Hai mungkin meunoe, ék na geubri pahala bak jak. Jak, jak deungoe dakwah, trok keunoe tameu'en game keudroe. Ha, teungoh-teungoh keudroe, beutôi-beutôi ureuëng keudroe. Hana tadeungoe-deungoe sapeue tanyoe. Ha, hing-hing keudroe. Diri jak geubri pahala. Na ureuëng geujak gak deungoe dakwah, trok keunan bak dakwah, ka lalée geungoe awak meukat kacang. Nyan pakiban, meukleh-meukleh urusan. Meunyoe niet gét bak tajak bunoe geubri pahala lé Allah. Cuman geutanyoe na keuseumpatan, berarti nan geubri izin lé Allah. Hana mangat sama dengan nyang teupeugah hana mangat mita pahala. Geubri lé Allah Taala bertahap menurut. Lagée tanyoe roh tajak beuet gohlom roh tapeubuet, jak lom ngon ék tapeubuet. Ha, Allah Taala teutap geubri meunyoe memang na niat baik. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban huköm sidroe suami nafakah geubri, raseuki mita keudroe? Wah. Gawat that pertanyaan. Kiban huköm, Abiya, sidroe suami nafakah geubri, raseuki mita keudroe? Pane bahasa nyan? Keu aneuk pih tan geukira, nafakah peue mang geubri? Oh, nafakah droeneuh. Ha, raseuki mita maséng-maséng. Ha, nyan pakiban lakoe nyan. Hai hana ngon geubri kadang. Kan geubri peue nyang na ju ilée. Ha, geubri peue nyang na mudah. Ha, ka meunan. Ha, man nyang teukeudi gobnyan hana geubri nafakah, sampai geutanyoe ureueng inong ataupun aneuk hana geubri nafakah, nyan dosa guru agam nyan. Dosa rayeuk. Kon dosa céh, dosa rayeuk. Ha, tapi meunyoe na geubri ubé mampu, nyan hana peue-peue. Geubri-geubri ubé mampu, nyan hana peue-peue. Ha, hana geubri leubeh. Sabab ladôm na geubri han sép. Ha, na geubri tanyoe peureulée dub déh, geubri dub noe. Tai tanyoe peurumoh pih han geubri paksa di ateueh nyang hai. Nyoe kon meunan Abiya. Geuwoe geuh kan teupeureulee droe geuh sagai. Ha, nyan lé geuwoe peureulée droe geuh, geujok putra nyang peureulée droe geuh. Ha, bak geutanyoe, óh lheueh nyan teungoh beungoh geutanyoe cok tudong nyang mumpo lom. Ha, tahareukat keudroe teuh. Igat nyan geucruek binéh rumoh lagée meuruwa teungeut. Ha, kiban nyan, hai peue kiban, hana peue-peue, bang meunan keudeh, daripada geujak keunoe geujak keudeh hana teupat seutôt. Ha, bak geuéh ju nyan kan. Ha, tawoe geutanyoe teuh, tapuwoe peue na mudah di blang. Ha, na pahala meunyoe teukeudi ridha até, geubri pahala lé Allah. Na niet aju droe peue. Ha, na neupeurasa yatim piatu rumoh. Ha, ya, geujok pahala. Nyang bék na meudawa desya teuh. Ha? Meunyoe bit han geutem mita, lakoe beu, nyan salah desya geuh. Ha. Meunyoe teukeudi dum nan beu, biya nyang hana geupeureumeun sapeue lé, jeuet tapasah. Bék. Kon tamita lakoe laén, nyang keu nyang kutham bék, takot meureumpok di ateueh beu nyan. Pun pike bereh-bereh that ureueng agam nyoe. Ha, teugolong tanyoe, deuh nyan sapeue kon. Nah, pulang meureumpok peurumoh, meureumpok lakoe, meureumpok peurumoh bak media, bak Facebook. Nah, kiban hi lakoe meunurot paket. nyan. Meunyoe paket gratis kiban hi nyang keumudian nyan ju. Ha, hana deuh gamba kah? Assalamualaikum, Abiya. Bagaimana pandangan Abi tentang gurée-gurée nyang seumeubeuet nibak media, lagée contoh nibak FB, IG, TikTok, lain-lain? Hai geuseumeubeuet ju. Sabab na seubahagian teungku-teungku dakwah geupeugah gurée-gurée seumeubeuet nibak TikTok nyan hanya mengharapkan gift, gobnyan peugah. Teuma nyang kan geutanyoe bak teungku seumeubeuet nyan, na geumita gift nyan. Gift nyan peue ilée, droe nyang na kuteupeue gift nyan sabon jameun. Karena manyak-manyak tajameun, mantai meukat sabon nyan. Jameun na sabon Gift, na sabon, peue kheun sabon Lux. Óh lheueh nyan na sabon merek jih Fitri. Ha, sang awak peugöt, nyan nan awak peugöt, peugöt. Ha, ilôn Gift nyan nyang na muphom Gift nyan, merek sabon meureuji. Dan murah sabon nyan, 100 rupiah sikrek. Ha, tilông dayah 300 sikrek. Ha, tiban ban trok dayah. Kon Gift nyan Nabi akan sabon. Tapi bi péng nyan istilah jih nyan. Istilah jih, na ibi hadiah ataupun ibi peunayah, meunyoe geuseumeubeuet inan ikirém nyoe, ikirém jih lé ureuëng. Gobnyan nyan geuharab, adak geuharab nyan pih hana peue-peue. Sabab tupaih bak seumeubeuet jeuet. Na ureuëng geutupaih seumeubeuet jeuet. Haleue, haleue. Berarti nyan hana pahala geuh lé, hom geuh. Karena lam Quran Allah Taala geupeugah, "Wa may yuridu harsad dunya fanu'tiha." Barangkasoe mantong nyang lakée balasan donya, kujok ubak Allah na kutheun. "Wa may yuridu harsal akhirah fanazid lahu." Hana kalakée donya balasan, kalakée uroe kiamat teungoh kutamah ubak Allah. Tapi meunoe geupeugah lé Allah, "Wa may yuridu harsad dunya fala fil akhirati nasiba." Nyang ka lheueh cok bahagian di donya, sehingga uroe kiamat hana kubi sapeue lé beuh, karena ka teuka cok inan. Teuma na ureuëng peugah nyan teungku-teungku seumeubeuet bak TikTok, teungku-teungku seumeubeuet bak FB, teungku-teungku seumeubeuet bak bukon bak media-media nyan, igat nyan geujak mita laba inan, geujak hareukat inan, geujak mita péng, geumita dolar, geumita nyoe, geumita jih. Mampu urusan kah? Peue urusan gata, gobnyan geumita nyan inan? Na meuganggu gata? Peue óh watée gobnyan geumita gift inan, peue habéh pulsa gata? Nyan dengki. Salah saboh daripada peunyakét iri, dengki. Tapi lôn hana muphom jipo biet-biet kupeugah. Meunyoe hana patéh neutanyong bak awak nyoe, meunyoe nyang jak-jak sajan lôn, nyan lôn kuseumeubeuet nyoe keu permintaan gob. Nyan lôn HP gob lom. Ibloe HP, iboh paket-paket, Abiya pat nyang neuseumeubeuet neupeuudeb siat. Kamoe lam rantau hana meuteumpat simak, kamoe meuneuk woe gampông gohlom até woe. Neusayang keu kamoe, lôn tem treuk. Jameun-jameun baroe jih hana lôn seumeubeuet, hana soe lakée. Artinya lôn ci peugah ubé-bé até lôn peugah. Teuma na nyoe na jih hana muphom cit lom. Hana lôn tu'oh, kareuna ilôn media nyan na muphom lôn hana. Nyang kotak katik awak nyoe. Peue na imita gift awak nyoe, imita nyoe, imita jih, na tanyong bak awak nyan benteng bak lôn. Teukeudi meunyoe na pih hana tapeugah bak lôn. Sabab ilôn pih ata nyan hana kupareksa. Teukeudi meuseu taulang lom. Na gurée-gurée dalam nanggroe, na gurée-gurée nyang teungoh seumeubeuet lawét nyoe, geuseumeubeuet bak TikTok, na ikirém péng lé ureuëng. Kareuna seunang keu gobnyan seumeubeuet, ikirém nyoe, ikirém jih ngon agam geuboh paket. Boh peue urusan ureuëng laén, i gobnyan geumita péng inan. Soe nyang ka meuganggu? Tapi ya biar nyang ka lagée-lagée meunan karu, nyang pakat peukaru soe? Hai tadeungoe teumeunak, teumeunak dum, soe yue teumeunak? Kai teumeunak aju keudroe nyang ka dawa sabe keudroe-droe. Nyan keuh nyan mungkin lé teungku geupeugét beuet bak FB, geupeugét beuet bak TikTok ladôm, lé ureuëng nyang ka na media TikTok dan lain sebagainya, bék geudeungoe teumeunak sabe-sabe. Ha, nyoe ka hai geudeungoe lé teumeunak. Oh, lom mita laén. Ha, yak mita status nyang göt. Ha, ka ideh na seumeubeuet, ideh na seumeubeuet, ideh ka na peue laén lom. Meulawok-lawok inan. Man lam donya nyoe hana meulawok-lawok. Lam gampông na nyang tôb ulée, na nyang tan. Lam gampông na nyang paké, na nyang hana. Nyang gampông di sampéng lasah rumoh geujakan. Nyang ureuëng lam gampông dong geudhôt teungku-teungku imum geuteunak keuchik-keuchik hana geusoe dawa. Pakon 'oh watée ka bak media ka salah. Rupanya media nyoe sudah dikuasai oleh orang-orang yang tidak ingin hadir agama dalamnya. Salah. Ilôn nyang lôn amai geukheun lé Habib Umar, gunakan media sosialmu untuk membantu dakwah Nabi Muhammad. Ilôn inan hai Umar. Memang jeuet lôn sampaikan, lôn sampaikan. Masalah ureuëng hana seunang bak ingat. Sabab tiabeh kan paket jih, paket lôn, bayeue. Hana ieu uroe nyoe, ieu singoh. Hana ieu singoh, ingat pajan-pajan. Hai tem nyang jih, ilôn pih hana kulili, maté jih, geulian nyoe. Meunan lah kira-kira. Semoga bék na lé dawa-dawa teungku bak TikTok nyan. Malée geutanyoe. Malée bansa teuh. Peue-peue meungam ka tuha. Umu ka 72. Tinggai 12 uroe teuk ka laén donya dia. Hana tathée bak tameupaké bak tameudawa-dawa nyan ka desya. Nyang gura teungku meunyoe sambeuet hanjeuet, tapi meunyoe lhok kaméng-kaméng magam hana peue-peue. Pakat ngon lom tanda gob-gob. Sabab kaméng pun na ni gampông jih, ha, teungoh seumeutôt. Nyan hana peue-peue meunyoe tanya. Yak seumalée ureuëng jeuet, tapi meunyoe sambeuet hanjeuet. Ini patut dicurigakan. Ada sesuatu yang ada padanya. Ha, nyan cit nyang ilée putra maksudnya. Na ureuëng peugah, "Eh, gobnyan bit geumita gih." Sigoe treuk lôn ulang, meunyoe gobnyan mita gih, peue urusan kah? Hana ikhlas geuh. Nyang geupeugah gobnyan urusan droe ngon Allah. Ikhlas ngon hana kon tanyoe tukang huköm. Nah, ka. Assalamualaikum, Abiya. Apa hukum seorang muslim masuk ke tempat ibadah orang Nasrani? Haram. Tak boleh. Hai geutamong tok nyang ka teumencet inan. Ya. Ureuëng Islam nyan buet tukang. Ha, buet nyan tukang teumencet, tukang kaca. Ha, adakala pun na geuh nyan bangunan, geukeureuja bangunan. Teuma na rôh tender peugah gereja. Ha, nyan peue huköm? Desya. Peugah teumpat ibadah ureuëng peubuet maksiet. Ha, meunyoe teukeudi gobnyan laén niet geuh, nyan lah urusan droe geuh. Tapi diri tamong tak boleh, haram. Karena di situ tempat perkumpulan orang makhluk-makhluk yang bermaksiat kepada Allah. Mana ureuëng peugah tatamong keunan Nabi nyan ta ingin pakiban oleh nyang tanyoe ta azan nan tapeuturi Islam, na seumeujid ta azan idéh lé. Nah, gohlom trok watée ta azan keunan. Mai seumeujid nan soe deungoe keunan tu. Mai Arab Saudi, ya awak Qatar ibeut Quran keu tim main bola. Hai, deungoe sabe keudroe-droe iPhone. Mai awak laén hana, awak laén ka trok keunan, deungoe-deungoe di dunia. Man jeuet lagée meunan? Jeuet. That-that. Mai jak buka Piala Dunia ngon ayat Quran. Pajan teuma ka geutham mantong nyan. Mai jak buka aurat dulu dan sebagainya. Artinya mendakwahkan itu pelan-pelan. Pakon tanyoe tatudoh gob, tanyoe taseumayang that. Nyan awak tudoh awak, awak nyan beuet Quran, nyan cuma lé ba tang jih. Ikei hireuen kong nyang meunakai. Sapeue hana tapeubuet lé lam donya nyan. Assalamualaikum, Abiya. Meuseue, Abiya. Ha, meuseue peue? Meuseue kan? Ha, putra, putra. Meuseue tanyoe tameulumpoe. Oh, lumpoe. Lumpoe peue mat? Meuseue tanyoe tameulumpoe keu ulama nyang ka hana lé, dua malam meuturot-turot, sigohlom taéh, na seumayang teuh, dan teungoh seulaweuet-laweuet, teungoh tameuseulaweuet-meuseulaweuet, ka teungeut teuh, lam lumpoe nyan tanyoe na lam kawan ulama nyang ka geuwoe bak Allah, dan ulama nyang mantong udeb cit teungoh geuduek-duek ateueh balée. Lam kawan ureuëng nyan na nyang mantong udeb, na nyang ka neuwoe bak Allah. Peue nyan saboh peuringatan keu tanyoe, Abiya, atawa peue sabit, ka lheueh takirém Al-Fatihah dan Yasin keu gobnyan, tapi mantong meurasa yo-yo teuma na Abiya, beuleu meuratéb nyang karab meuninggai. Ya. Talumpoe nyang sering-sering that talumpoe meurumpok ngon ureuëng ka meuninggai. Nyan bak adat tanyoe karab. Ka toe-toe. Jeuet meunan peue lah? Jeuet. Hai laén pun tapeugah teuma. Kan lam kawan nyan Nabi na ulama-ulama nyang mantong udeb dum. Lam kawan nyan na ulama nyang ka meuninggai, na ulama nyang mantong udeb. Geutanyoe tajak keunan taduek inan teubalée sapat ngon ureuëng nyan cit. Ha, tapi nyan ateueh nyan, geupeugah-peugah haba keudroe geuh. Ulama nyang meuta-udeb ngon ulama nyang ka meuninggai nyan geupeugah-peugah haba keudroe geuh. Geutanyoe na lam kawan nyan, mandum meuninggai. Adak nyang na tinggai lam donya nyoe meuninggai cit. Kan puna tanda-tanda laén, nyan hana kupeugah inoe, meurumpok ngon lôn tu. Assalamualaikum, Abiya, kiban cara geutanyoe beu-istiqamah dalam beuet seumeubeuet, beugöt akai. Ha, meunyo ka gét akhlak, insya Allah istiqamah. Man kunci ngon istiqamah nyan bagi. Tanamkan sifat siddiq, tabligh amanah fatanah yang pernah neumiliki lé Rasulullah, insya Allah tanyoe istiqamah. Pakon Nabi hana bosan-bosan? Karena Nabi punya amanah. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, beuamanah tanyoe. Oleh nyan Nabi tabligh, Nabi sabe-sabe neusampaikan karena nyan perintah Allah. Geutanyoe pakon beu-o teuseumeubeuet. Kan kadang-kadang beu-o teucit, nyan teuh-o nyan payah lawan. Karena kita telah berani menyembunyikan yang diyue oleh Allah Taala. Nabi na fatanah. Orang yang punya sifat fatanah, dia tidak pernah mau main-main dalam dunia. Siang dan malam memaksakan diri untuk terus beribadah. Sebab nyang geukheun ureuëng fatanah, ureuëng nyang sabe-sabe teuingat keu maté, gobnyan han geuteumeung lalée ngon donya. Ureuëng nyang fatanah sebenarnya, dia lebih mementingkan akhirat dibandingkan dengan dunia. Nabi, sidroe ureuëng pilihan, makhluk pilihan nyang didatangkan lé Allah, keu neujak peugah mempentingkan akhirat lebih utama daripada dunia. Kenapa? Dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Nabi lagée nyan geumudeb, tanyoe pakon han ék. Berarti tanyoe mantong na salah teuh. Oleh nyan, Nabi na meusifeuet dengan sifeuet siddiq, selalu benar. Makna siddiq nyan peue lé? Tasdek. Apa itu mentasdekkan? Kebenaran tetap pada kebenaran, kejahatan tetap pada kejahatan. Tanyoe umat Nabi Muhammad, leubeh-leubeh tanyoe nyang ka-ka seumeubeuet. Ingat gurée meutuwah. Droeneuh, tanyoe nyang ka neubri watée lé Allah Taala neubri peucaya untuk seumeubeuet, menyampaikan agama, ini bukan pilihan guru, tapi ini adalah pilihan Allah. Na dalam sejarah, baroe jih Mu'adz bin Jabal neukirém lé Rasulullah, salah sidroe sahabat Nabi, Mu'adz bin Jabal neukirém u nanggroe Yaman geuyue seumeubeuet. Mu'adz neutulak karena kan han geutem, malée gobnyan karena na ureuëng laén nyang leubeh tuha. Dudoe neupeugah lé Jibril, "Muhammad, nyan pilihan nyan ka beutôi, Mu'adz, gata tabeudôh tapatéh amanah Rasul gata." Pakon hana geutunyok keudroe lé Jibril? Meunyoe Jibril geutunyok Mu'adz, berarti Mu'adz jeuet keu nabi. Janji hana lé nabi lé Nabi Muhammad. Nyang taneuk peugah peue? Mu'adz neujak di ateueh keuheundak Allah, geujak bri beurita lé Jibril bak Rasulullah. Han geusampaikan keudroe lé Jibril, karena meunyoe Jibril nyang sampaikan sama dengan wahyu. Meunyoe wahyu berarti na nabi lom lé Nabi Muhammad. Hanjeuet. Nyoe geutanyoe nyang ka geubri-bri idin bacut sapo, geupeucaya lé gurée, lé ureuëng, geuyue seumeubeuet. Hai Teungku meutuwah, itu kepercayaan besar. Al-ulama'u warasatul anbiya, gurée-gurée geutanyoe, ureuëng-ureuëng nyang na ileumé agama, walaupun gobnyan kon ahli dalam amalan, tapi gobnyan nabi meunurot droe, meunurot mazhab. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Al-ulama'u warasatul anbiya, al-ulama'u fi ummati, min ummati, kan nabi fi Bani Israil." Lagée nyan nyang ka neupeugah lé Nabi Muhammad. Maka, óh watée tanyoe geupiléh lé gurée geuyue seumeubeuet, itu adalah pilihan terbaik. Bék tulak-tulak. Kepercayaan nyan teungku sigoe sagai. Meunyoe berulang kali tatulak, takot-takot geucabut kepercayaan lé Allah. Wallahu a'lam. Tapadai 'oh noe, semoga na manfaat, berkah dunia dan akhirat. Nyoe jeuem ka puasa. Ha. Ada hai mak, beutôi jih hai ka bunoe ka hai. Tapi nyoe kukata ju dih. Ha, nyoe pajan neujak lom dia. Hom. Meunyoe kamoe yue jak lom, neujak lom. Tahu ideh. Sabab nyoe malam nyoe kuk le peue ka kupeugah, ka trok uroe kiamat pulo. Dari lam donya ka trok lam kubu, ka trok uroe kiamat. Nyoe tajak pajan-pajan tina. Nyoe lôn lakée meu'ah bak mak dan ayah. Tham kan? Meunyoe kujak laju-laju, ipike lé ureuëng untuk idroe kui bambong nyoe peue urusan jih. Nyoe, padahai syarah mak kutan syarah ayah pun. Artinya kan habéh gampông kujak. Bahkan na gampông alèh padum goe ka babah that. Nyoe ka kulakée meu'ah. Kon han lôn tem jak, kon keu beuo, kon keu ini, kon keu itu. Insya Allah Taala, meunyoe na watée geubri mudah lé Allah tajak, Cuman lôn peupeusan, meunyoe droeneuh mak, droeneuh ayah, droeneuh abang, droeneuh gurée-gurée mandum sayang neuh keu almarhum, sipadé éh bèk neuthèe. Makbarah gobnyan jeuet keu saksi, tanyoe seutia deungon hana. Watée tapakat peudong balée jameun ramé-ramé, bèk neuduek jak keubah gobnyan sidroe. Kon meurusan ngon bunda nyan beuh, kon meurusan ngon aneuk yatim nyan, meurusan deungon almarhum. Sabab até duek rapat peudong balée nyoe jameun hana guna. Ngon droeneuh geuduek rapat, artinya ngon masyarakat bandum. Ilôn nyan sagai lôn peuingat. Ureueng nyang ka meuninggai, meunyoe geupeugah di mantong udeb bah agama, nyan ata nyan beurlaku sampai ngon uroe kiamat. Beurlaku ata nyan. Droeneuh gurée-gurée bèk neujak-jak tao, droeneuh murit-murit, teukeudi neuneuk beuet inoe ka jeuet. Meunyoe teukeudi neuneuk mita ileumèe bak rayeuk dayah, silahkan. Tapi até neuwoe di dayah, bèk neuéh rumoh keunoe dayah neuwoe. Nyan ka jeuet peugah bilék mah. Nyoe awak nyoe até iwoe-woe dayah kan, até iwoe Mudi, iwoe Kuta Krueng, iwoe barang-barang kapat, ngat iwoe keunoe dayah. Lam buleuen puasa ngat iwoe keunoe dayah, bèk jak éh meulasa. Inoe ju ramé-ramé, ho mih. Barokon até na almarhum lagèe nyan na udeb, pakon até ka hana lé almarhum hana lé meunan. Nyan saboh keusalahan. Arwah nyoe teutap geuh. Ilôn lôn peugah, beutôi lôn peugah hana meudaleh ngon po nyoe, hana meudaleh po nyoe, hana meudaleh po jih. Lôn, lôn turi almarhum. Dan lôn ikut terlibat. Nyang ka jeuet kupeugah lagèe nyoe, lôn ikut terlibat. Sabab nyang peubeuhe-beuhe gobnyan watèe nyan, teumasok nyang tanyong ata that-that ka neupeudong balée, meunyo hana neupeudong balée, bèk neujak keunoe. Ai kudeungoe lôn haba that-that. Meunyo ka jeuet neupeudong, deungon neupeugah lom. Sama dengan roh lôn ureueng kheun-kheun. Walaupun ilôn hana hak kheun. Dudoe geupeugah ka kupeudong nyoe dia. Ha, meunyo ka, sama dengan ilôn pih payah lôn peugah. Ramé-ramé tabuet nyoe. Nyoe amai geutanyoe keu akhirat. Seulama mantong na ureueng beuet inoe, tameuseudeukah ju peue nyang jeuet, tawakaf peue nyang jeuet, nyan keuh nyan beukal nyang seubeunarnya nyang meusti geutanyoe mé óh watèe ka hana lé dalam dunia nyoe. Takeubah aneuk gohlom teuntèe item meudoa, tapi takeubah agama, takeubah wakaf, nyan wakaf nyan beurlaku seupanjang masa. Ha, seumoga nyoe lam puasa nyoe beukaleuh bilék. Teukeudi na aneuk miet, meunteuk lagèe kupeugah bunoe keuh. Na aneuk miet hana iwoe-woe lé, ka imagun-magun ju inoe-inoe pajoh bu. Nyang kujak lom. Pajan yue balek buleuen ukeue, buleuen ukeue kubalek. Pajan yue balek rab puasa, rab puasa kubalek. Tapi meunyo gohlom na nyoe bèk telepon-telepon lôn, hana urusan lé. Ka lheueh. Sabab kujak lom ma, adak kujak that kan nyan cit lom kupeugah. Ka lheueh kupeugah nyan. Tinggai meunyo tajak lom, tapeugah ata ukeue nyan. Ha, meunyo teukeudi peureulèe tamusyawarah balek, neupeugah nyan ju ilèe. Meunyo ka bèrèh, ka na ureueng, pakat jak lom, lôn jak, lôn peugah haba ngon aneuk miet nyan, lôn peugah haba ngon droen, peugah haba ngon aneuk miet nyan. Adak hana panggong nyoe, hana peue-peue. Ha, taduek tapeugah lom. Tapi meunyo nyan hana beujalan, adak kujak that, rugoe, ubu kujak mah. Ha, sama dengan, peue nyang kupeugah hana peunteng. Berarti lôn rugoe watèe kulah. Kujak pakèk pikeran, kupeugah peugah nyoe, kupeugah jih, poh-poh sa malam payah tapiôh phét babah-babah teuh. Ha, paneuk nafah-nafah teuh. Rugoe. Semoga paham. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi.